Pa tego se pjeti. Kristjan, ma olen aasta vist street workout reinud juba ja täna ma aitan siis teile ühe väikse tipi, see on teist jalgajatele. See on seotud kätekõrdustega ja ma tahan näidata paljud asjad, mis inimesed teevad minu mõelest valesti on vähemalt see, et YouTube videoid vaartes on hästi palju sellised power sette või näiteks niimoodi, et teed 30 tükki, siis puhkad võibolla 10 sekundit, siis teed kohe järgi 20 midagi muud, see on minu mõelest täielik jama. Pigem sellasemine, et numbrid treenida, võiks pigem ingliskeeles see sõna ability võimeid võiks treenida. Ja üks asi, mida ma näitan, see on algajatele. Et selle nimi on ingliskeeles incline push-up. Kui saad juba, ma arvan, mingi 4-5 tükkide rikkana, siis esimene asi, mida võib teha, on teed umbes 10 tükki ära, siis proovida juba siin plaksuga teha. Plaks aitab väga hästi. Saida väga hästi plahvatavad jõud arendada, mis on väga vajalik näiteks natuke raskemateks liigutusteks nagu muscle up. Ja teed näiteks niimoodi 7 tükki ära. Korra kapid endavad. 7 tükki ära. Ma ei usa, et see väga raske on. See väga raskeks osutab. Aga ütleme, et kui 7 tükki saad juba ära teha, ilma suurema vaevata, siis võid juba maha minna. Ja arv mingi võiksid niimoodi treeningu graafikuid teha, et iga päev näiteks, et kas või sama harjutust. Kas või iga päev, sellist harjutustel kätekõrdused ei tohiks lihased nii palju väsida, et sa pead mitmepäevased puhkused tegema. Ja alati jäta meelde, et tuleb treenida lihased nii nagu sa tunned. Kui sa tunned, et sul on lihased väsinud või midagi, kui sa näiteks kätekõrdused sul on valu, siis teeb uhke päev, ei ole hea mõte treenida teha. Järgmine päev. Aga näiteks, kui sa neid juba saad teha 7, siis mine 10 peale juba edasi. 10 kätekõrdust. Ma üritan neid teha nii kiiresti võimalik praegu sellepärast, et mida kiiremini sa üritad, mida rohkem sa lükkad ennast, seda kiiremini on areng ka. Kui sa näiteks teed hästi aeglaselt niimoodi. Muidugi võib hästi aeglaselt ka teha niimoodi, aga kui sa liigi poskad, mina jääks alati tegelikult selliste plahvatavate harjutustega 7 päevale. Ja siis teen, kui sa puhkad, kui oled väga väsinud sellest ühest setist, siis tee puhkus kasvõi 2-3 minutit, et su käed taastuksid. Uuringud on näidanud, ma olen uurinud teooriat natuke, uuringud on näidanud, et kui sa teed rohkem sette ja rohkem puhkus, sa oled sõnule teha rohkem ühes setis, siis on tugevam. Lihaselt läheb tugevamaks, seda on järgi katsetunud. Üles tee siis näiteks 7 plaksu kätekõrdust. Ja kui oled väga väsinud sellest, siis puhka natuke aega veed edasi. Teevati tunde järgi, kui sa tunned, et oled liiga väsinud näiteks teise seti ajal juba, siis ma arvan, et sa võiksid rohkem puhkust teha. Aga alati üritan endast maksimum anda selles setis. Mitte täiesti maksimum, et sa teed hästi palju numbrid. Aga alati ürita selle 7 korduse ajal endast maksimum anda. Nagu ma ütlesin, mitte aeglaselt teha, võid anna maksimum ja lükka ennast nii kiiresti üles kui võimalik. Ja siis kui kätekõrdus tuleb, ma arvan mingi 30-40 kätekõrdus tuleb umbes ära, lihtsalt. Siis võiks edasi liikuda ühe harjutuse peale, millega harjutud juba rohkem planche. Planche on siin harjutus, et sul on käed maas ja siis jalakõhus. See on praegu väga planche. Olen natuke väsinud, ma jaksin väga nii hästi teha. Muidusel oleks ära küll. Aga saate pointis aru. Üks see asi, mida teha selle treenimiseks, on frog stand ingliskeeles. Ja see on nii, et sa paned käed maha ja paned kõrna nukkide põlvede peale ja siis toetad ennast põlvede peale, kõrna nukkide peale. Ja siis hoiad ennast niimoodi ja üritad tasakaal leida. Ja ma näen hästi palju inimesi, kui sa üritavad seda teha, siis neil tasakaal alati langeb kuidagi taha niimoodi. Aga alati pidage meeles, et kui te seda teete, siis alati üritage tasakaal pigem ette hoida ja ette languda.
või see, et taha langida, sõbrast, et kui tegelikult võibolla näiteks ongi jõud olemas, et selleks siia ette minna, aga lihtsalt inimesed ei leia tasakaalu, mis on kukkuvad kohagi niimoodi taha ja jäävadki sellesse mõttesse kindlalt, et ei suuda. Igatahes, kui see on juba olemas, siis läheb asi juba natuke lõbusamaks, siis saab juba igasugseid lahedamaid arutusi teha, näiteks sina põlvedeta seda sama asja. Lased jälle seda niimoodi ülesse, siis saad juba, kui oled juba natukene veel tugeva, siis saad juba kätekõdusi teha niimoodi ilma jalgadeta. Mis on, noh, ma arvan, tava maailmas on päris kõva sõna juba. Niimoodi kätekõdusi teha. Siis nii edasi planši juurde. Ma saad jala rohkem selgeks. Ja nii edasi. Vaatamast. Ja mis siin ikka? Toituge tervislikult. Kõhuliesed tulevad kõik toidusse, ei tule ainult treenist. Samamoodi on lihastega, kui tahad lihased treenida, siis pead hästi palju kohu, viimasel ma hästi palju valku. Ja mis siin ikka, olge tublid!